Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-yuɣalen ass-akini n wass lḥedd 30 tuber 2022. S lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ yid-wen akken ad d-qeddmeɣ taḥawact isallen, ad d-nawi ɣef kra n tlufa i yeɛnan ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, ad d-nawi ɣef aheggi i tettheggi i temlilit nettat akked Lmuludya ara d-yilin ass n letnin i d-iteddun. Donc, neɣ ass n 6 novembre ara d-tili normalement temlilit, nuɣal ɣur-s mbeɛd. Ad d-nawi donc ɣef le stage yettilin dakini di Tizi Wezzu, mačči di Lezzayer. Ad d-nawi ɣef temsalt, mazal yuɣal-d wawal d acu n yisem ara fken i unnar n Buxalfa, stade Buxalfa. Ad d-nawi ɣef yiwet n temsalt, bla ccek ad teqreḥ kra les supporters, wid ixeddmen di taywant, la communication, ɣef les directs i xeddment trebbuyaɛ. Wa d-nawi ɣef diɣenni lhedra i d-yeffɣen tineggura-yakini ɣef tkebbanit n Cosider, ma yella teṭṭef la JSK neɣ xaṭi, ma iṣeḥḥa waya neɣ xaṭi. Qqimet-d yid-neɣ ad d-nawi akkit ɣef waya. Nesɛa un décalage cwiya di l'image, ur ẓriɣ ara acuɣer. Qqimet-d yid-neɣ ad t-nerregli, ad nseggi ad t-id-nerregli, wa nwali diɣen ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata. Tanemmirt-nwen. Akken iwata. Tanemmirt-nwen. Ihi akka, vérifier-d ṣṣut yettɛeddayen akken iwata, donc nezmer ad nebdu srid-neɣ anda tzemrem ad d-tekkim ula d kunwi, wa d-tessiwlem s ttawil n Viber, axir s Viber, s tilifun yeṣɛeb-aɣ, ma tzemrem ad d-tessiwlem s Viber i axir, ar 07 72 13 88 88, ma tebɣam ad d-tawim ɣef lḥala i ɣur tessaweḍ la JSK akked wayen i yettrajun ɣer zdat. Ihi ad d-nebdu ɣef uheggi n terbaɛt n la JSK, temlilit i d-itteddun gar-as akked Lmuludya n Lezzayer ara d-yilin ass n, ilmend n wass wis 10 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Donc, ad d-tili temlilit akini di Ddar Lbayḍa, ass n 6 novembre i d-iteddun. Aql-aɣ ass-akini d ass n 30 tuber, mazal azekka d ass 31, mazal kra n wussan. Donc, bac ad theggi timlilit akini, am Lmuludya, am la JSK, sɛant aɣbel n les matchs-nsent, tineggura-yakini ur d-ufrarent ara, ladɣa la JSK, d ayen yessawḍen Mass Ɛemrani, asleɣmay n la JSK, ixeddem lmeǧhud-is bac ad d-ikré un déclic deg yimyurar i yesɛa seddaw ufus-is bac ad iqabel taswiɛt. Xas akkenni, tikkelt iɛeddan, di la conférence de presse i d-yexdem, yenna-d ur ilaq ara ad neḍmeɛ aṭas di terbaɛt-akini i tesɛa la JSK, xas akkenni tezmer ad d-tuɣal, meɛna ur ilaq ara ad neḍmeɛ aṭas ɣef les titres akk d wayen yettabaɛen aya. Donc, voilà, tettheggi temlilit, ad d-tili, akka wen-nniɣ, ass n 6 novembre, gar la JSK akked Lmuludya, c'est un classico akken qqaren, acḥal d abrid terbeḥ la JSK, acḥal d abrid terbeḥ ula d Lmuludya n Lezzayer, i snat uḥwaǧent ad rebḥent. Amek ara iɛeddi lmatch-akini, ur neẓri ara. Donc, voilà. Ur ẓriɣ ara kan, tamezwarut, le stage niqal yeffeɣ-d wawal belli la JSK ad texdem le stage-is di Lezzayer, taggara, di Lezzayer tamaneɣt, donc la capitale, balak ad xedmen niqal nwan ad xedmen regroupement dinna di Ɛin Benyan, akken wulfen xeddmen dinna le regroupement. Taggara, kullec rran-t-id, uɣalen-d ɣer Tizi Wezzu. Iḍelli tessufeɣ-d la JSK s wudem unṣib, tenna-d belli ad xedmen un stage bloqué, yebda iḍelli deg yiḍ, ass-akini ad ikemmel azekka. Acu ɣef ur yettkemmil ara ar zdat, ur neẓri ara. Est-ce que diɣenni ad d-tili temlilit-nni n la Super Coupe? Mazal ar tura ur d-yeffiɣ ara, xas niqal hedren-d fell-as acḥal ayakini, nnan-ak proposin-t wayakini bac ad d-tili la Super Coupe ass umenzu n novembre neɣ unbir. Taggara, ulac lhedra fell-as, donc ad yili imahat ur d-tili ara temlilit-akini. Akken teẓram diɣenni ur d-yettili ara le stage di Lezzayer tamaneɣt, pour éviter, aynat, surtout imi d-ttilint aṭas, yella unejmuɛ n tmura n Waɛraben dakini di tmurt n Lezzayer, donc pour éviter les tracas, les encombrements d wayen nniḍen. Donc, axir ad uqmen, ad préparin anda nniḍen, ula d les rencontres de football, twalam, ḥebsent, u diɣenni la date du 1er novembre, elle est importante i tmurt, d yiwen uzamul n, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, umezruy n tmurt-nneɣ, ɣef wayakini, donc, ur d-llant ara, ur d-ttilint ara temliliyin ussan-agi n novembre. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ di lmezwir. Donc, stage bloqué dakini di Tizi Wezzu. Mbeɛd, bien sûr, di le 1er novembre d asawen, imahat ad d-ilin des matchs amicaux. Ffɣen-d yismawen, mais ar tura ismawen kra n trebbuyaɛ, imahat ad texdem yid-sen la JSK des rencontres amicales, meɛna rien d'officiel. Ulac d acu i d-yeffɣen officiellement ɣef temsalt-akini. Ayen d-yeffɣen kan, i nezmer ad t-id-nawi, donc, d timliliyin, la 10e journée, donc, la 10e journée akked la 11e journée, fkan-d akka la programmation. Ɣef la 10e journée, donc, timlilit n Biskra akked l'USMA tettwawexxer. Akken teẓram, l'USMA tesɛa aṭas n joueurs di terbaɛt taɣelnawt A prime, neɣ amek ara s-nsemmi, donc, neɣ les locaux. Timlilit nniḍen, NC Magra akked Cclef, ad d-tili ass n 5 novembre ɣef 3 n tmeddit. Tin la JSK ad d-tili gar Lmuludya n Lezzayer akked la JSK di Ddar Lbiḍa, zgelli nniɣ-awen-id Ɛin Lbeyḍa, di Ddar Lbeyḍa, di Lezzayer Tamaneɣt, ɣef 3 tmeddit, ass n 6 novembre, Sṭif akked Celɣum Lɛid, diɣenni ɣef 5 tmeddit, Lmuludya Wehran akked Lpak ɣef 6 tmeddit, la JS Saoura akked l'USM Xancla ɣef 6 tmeddit, CRB akked Ɛin Lbeyyeḍ ad d-yili ɣef 3 tmeddit. Voilà, Larebɛa akked CSC ad d-yili ɣef 3 tmeddit, dima ass n 6 novembre. D tikini i d timliliyin n wass wis 11 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Ma d ayen yeɛnan timliliyin n wass wis 10, tiki d-nniɣ d wis 10, tid, timliliyin n wass wis 11, anda la JSK ad turar nettat akked la JS Saoura dagi deg unnar umenzu n novembre, ad d-yili ass n 10 novembre ɣef 6 tmeddit dagi deg unnar umenzu n novembre. Timliliyin nniḍen, donc l'USMA akked Larebɛa, reporté diɣenni. CSC NC Magra reporté, CSC NC Magra ad d-yili ass n 10 novembre ɣef 3 tmeddit. Cclef, timliliyin nniḍen merra ad d-ilint ass n 10 novembre, Cclef CRB, Lbeyyeḍ Lmuludya Wehran, Xancla akked l'US Biskra, JSK, JS Saoura, Celɣum Lɛid akked Lmuludya n Lezzayer, Lpak akked l'Entente n Sṭif. Donc, le programme, voilà, yebda yettchargi akkagi, aṭas n trebbuyaɛ yesɛan des matchs amicaux, bla ccek ad bdun ad tturganizin les matchs, dɣa les matchs en retard, i bɣiɣ ad d-iniɣ, surfet-iyi. Donc, llan les matchs en retard, akken teẓram la JSK tesɛa sin les matchs en retard, nettat akked Paradou, akk dakini deg unnar umenzu n novembre, le match wis sin ad d-yili ass, ad d-yili nettat akked Lmuludya n Wehran di Wehran. Voilà, donc, d acu i nezmer ad d-nini ɣef wayen yeɛnan la programmation, hein. Donc, la programmation, d takini. Wid d-ikecmen akkit dihina di Top Chat, lɛeslama-nwen, Saɛid Ferḥat, yenna-d ṣṣut 10 sur 10, tanemmirt-ik. Belqasem diɣen, Irfad Belqasem, voilà, tanemmirt-ik. Saɛid Ferḥat, lɛeslama-nwen. Wa d kunwi, ma twalam kra tebɣam ad t-id-tinim, des remarques sur ɣef wayen yeɛnan ama d leqdic-nneɣ, ama d ayen yeɛnan la JSK neɣ d tilɣuɣa. Atan ɣur-wen le Top Chat, tzemrem ad aɣ-t-id-tinim dinna, wa nsigi ad d-nǧaweb d acu i nezmer ad t-id-nǧaweb. D acu kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, donc, la Ligue 1, pour la dixième journée dayen. Bɣiɣ ad d-awiɣ awal surtout i d-yeffɣen ass-akini, yewwi-d une capture d'écran, yiwet la décision neɣ yiwet la lettre i texdem la LFP i trebbuyaɛ, anda i ten-tumer bac ad ḥebsent les directs-nni i xeddmen di temlilin i d-ittilin, akka am direct i txeddem la communication n la JSK, nnan-asen ayakini ur t-isemmeḥ ara lqanun, les conventions i yellan gar le sponsor akk diɣen surtout l'entreprise publique de télévision, d nettat i yuɣen les droits de transmission, nnan-asen ilaq ad tḥebsemt akk tirebbuyaɛ merra i d-ixeddmen les directs, nnan-asen ayakini ur ilaq ara ad d-yili. Yiwet une capture d'écran la décision akin neɣ la lettre akin iceyyeɛ la LFP i trebbuyaɛ. Ur d-tehdir ara fell-as la JSK, mais yiwen uneɣmas yettwassnen, Kadi Nazim i s-qqaren, netta yewwi-d la capture d'écran akkenni, yenna-d hatan d acu i tumer la LFP bac ad ḥebsen les directs akkenni. D acu kan, nnan-asen, tzemrem kunwi ayen ken-yeɛnan pour les directs, neɣ pour l'enregistrement de la rencontre, tzemrem ad tenregistrem, mais ad teqqim dans un cadre interne. C'est uniquement interne, ur tesɛam ara le droit ad tt-tdiffuzim ama di Facebook, ama di YouTube. Donc, tura netteddu ar zdat, ad tɛer, ma yella timlilit n la JSK, par exemple, ulac le direct akkenni, ulac le match n'est pas télévisé, d aɣbel amek ara tebɛen yimferǧen, bla ccek ad ilin wid ara yettfrudin, ad d-yettawin les directs akkagi à partir des tribunes. D acu, c'est dangereux dernier, ila ccan-nsen, c'est dangereux. Tezmer ad tcetki l'ENTV, tezmer ad tt-xellṣen ɣlayet. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini, d acu nekkni nezmer akka d asawen ad nxeddem le direct, mais ad t-id-nxeddem de façon radiophonique. Lmeɛna-s, ad neqqim yid-wen, ad d-nettawi dqiqa dqiqa, arma tfuk temlilit, ad wen-id-nettak le résultat, ad wen-id-nettak les grandes actions. D aya i nezmer ad t-id-nexdem, c'est-à-dire ad yeqqim, c'est radiophonique, c'est de radio, am radio, am radio, donc ad d-nettawi, neɣ nezmer même ad nruḥ ar wennar, ad neḥḍer dinna, syinna nezmer ad wen-id-nettak le compte rendu en direct, am ttawil n radio, c'est-à-dire ad teslem kan i ṣṣut, ad teslem le résultat, ad t-tebɛem. Tura akka d asawen, donc, ayakini ad t-ḥebsen, ma ulac ad ttwaxeṭṭin. Bɣiɣ kan ad awen-id-iniɣ, ladɣa les compétitions africaines, tikubbaniyin uɣent les droits de transmission, cfiɣ-as d akken i yiwen ubrid, ttruḥun-d wid i d-itteddun, la commission-nni, la CAF, yettwalin, yettabaɛen timlilit d akken i deg unnar umenzu n novembre, ttruḥun-d sirviyin. Ma yella tura ufan-d ɣur-k c'est une caméra, c'est des photos, ur k-id-qqaren awal. Ma yella d tilivizyu, ur ten-ttaǧǧan ara ad skecmen la caméra de télévision, ad tt-skecmen bac ad ṭṭfen pour une chaîne de télévision. Ma ṭṭfen-ten, ṣewwren-d, uqmen-d des actions mebla ttesriḥ la CAF, tezmer terbaɛt, comme terbaɛt n la JSK, puisque d nettat i yetturganizin, ad tettwaxeṭṭi lxeṭya tameqqrant. Yeɛni bac ad teẓrem amek i tteddunt tlufa, d acu, tineggura-yakini am wakken serrḥen cwiya, ay axaṭer ulac, les matchs ils sont pas télévisés. Yella daɣen yiwen le principe anda qqaren, normalement, le match ma il n'est pas télévisé, s'il n'est pas télévisé, ulac fell-as ad yili en direct. Ay axaṭer, quand même, le citoyen, il a le droit à l'information. Donc, wagi i bɣiɣ ad d-hedreɣ fell-as, bac ad ken-id-xebbreɣ kan belli akka d asawen les directs, imahat ad ten-kksen. Ur neẓri ara tura d acu ara xedment trebbuyaɛ. Est-ce que ad contestint, est-ce que ad ṭelbent, exceptionnellement, ticki ulac les caméras n l'ENTV bac ad texdem, ad tesɛeddi le match, ad ǧǧen la communication, ad tefk les images en direct, temlilit imi ara d-tili. Donc, voilà, c'est un sujet nniɣ-as ad wen-d-hedreɣ fell-as bac ad teẓrem kan ɣer wanda tteddunt temsal. Tura ad nuɣal ɣer wayen yeɛnan, yeffeɣ-d wawal diɣenni ussan-akini, di kra les pages i d-yeqqaren ataya Cosider dayen d nettat ara yeṭṭfen la JSK, c'est officiel, u hadi u hadi, ma kanc menha. Ulac l'officiel deg-s akk, ulac l'officiel deg-s, bɣiɣ kan balak ad d-sfehmeɣ amek i tezmer ad tili une reprise par une société nationale. Bac ad tili une reprise par une société nationale, ilaq la SSPA s yiman-is, ilaq ad tdéposer le bilan-ines. C'est-à-dire, ad s-tini nekk ur ssawḍeɣ ara ad uqmeɣ, ur ssawḍeɣ ara ad qableɣ taswiɛt. Takini c'est une première hypothèse, hein. Ad s-tini ilaq ad tdéposer le bilan. Le bilan, donc, dinna, umbeɛd le juge ad d-innomi akka un expert bac ad yexẓer ma yella llan wid izemren, ils vont reprendre la société avec ses actifs et ses passifs, bien sûr. Umbeɛd ma yeffeɣ-d llant tkubbaniyin izemren ad tt-ṭṭfen, ad sen-tt-fken, d acu l'ancienne société, tinna dayen ad ruḥen les actionnaires-ines, bqa ɛla xir. Tella une autre situation, c'est que tarbaɛt neɣ la SSPA actuelle, d nettat ara ixedmen l'ouverture du capital. L'ouverture du capital-nni ad teǧǧ wiyiḍ ad d-ruḥen ad d-awin l'argent frais. La JSK tesɛa les dettes, ɛla ḥsab les déclarations n les responsables-ines, jusqu'à présent, nnan-ak ssawḍen 155 milliards. Donc, takebbanit ara d-iruḥen, neɣ wid yebɣan ad aɣen les actions, ilaq ad zzenzen au moins azal n les dettes-akini. Au moins azal n les dettes-akini, bac ad qablen umbeɛd ad skecmen diɣenni ayen ilaqen i s ara qablen ar zdat. Donc, c'est de grosses sommes d'argent. Wa izemren ad tent-xedmen, c'est vraiment très difficile. À moins que, cwiya cwiya, ad tili une bonne gestion, ad d-ttuɣalen ɣer ubrid, ur ttilint ara trop de dépenses, diɣenni ur ttawin ara les joueurs ara ttxelliṣen des sommes timeqqranin, nutni ur zmiren ara. Nesla imahat diɣenni le mercato-yakini hivernal diɣen ad d-awin d acu les joueurs, d acu ḥala, ad ten-id-awin, ad sen-xedmen des contrats iɣezfanen jusqu'à 2025, 2024, 2025, umbeɛd ad d-ibin belli ur zmiren ara ad qablen tilufa di terbaɛt n la JSK. Akken d-iḍerru i trebbuyaɛ nniḍen, mačči ḥaca kan la JSK i yettilin wayakini. Donc, wakini d aɣbel diɣenni. Il faut une bonne gestion, mulac, mulac, c'est un problème. Nniɣ-awen-t-id abrid iɛeddan, llan kra les dangers qui planent, les dangers yettezzin ɣef trebbuyaɛ. Tamezwarut, yir tarbaɛt, ma yella tarbaɛt diri-tt ur tessin ara ad turar abalun, tinna tezmer ad tawi en division inférieure. Ma diɣenni ulac diɣenni la mauvaise gestion, ad truḥ vers la liquidation. C'est tinna diɣenni d lmuckel. Ma dduklent i snat, dɣa tinna d taxeṣṣart tameqqrant. Nekkni neḍmeɛ, bien sûr, imahat ciṭuḥ ciṭuḥ, tarbaɛt ad d-tbeggen iman-is belli ssnen yimyuraren-agi yellan. Tis snat, la gestion diɣenni ad d-yili un choc anda ad ssiwḍen yimḍebbren ad jemɛen tadrimt ilaqen i s ara qablen iɣeblan tarbaɛt n la JSK. Voilà donc le deuxième sujet, neɣ le troisième sujet fi bɣiɣ ad d-awiɣ. Wis, le sujet aneggaru, diɣen yeqwa lhedra, yuɣal-d lhedra ɣef yisem ilaq ara fken i unnar n Buxalfa. Annar n Buxalfa atan qrib ad ifak, qwa lhedra, amek ara s-semmin, llan wid gezmen-tt, nnan-ak nekkni negzem-itt, la majorité i d-qqaren, nekkni la majorité, ilaq ad s-fken isem Meɛtub Lwennas, axaṭer iɛawen la JSK, u tis snat, asmi yettidir, tis snat anda truḥ idda yid-s, c'est un supporter fidèle n la JSK, ilaq ad semmin fell-as. Mi llan wiyiḍ i k-yeqqaren diɣenni Ḥanaci yesɛeddan ddunit-is kamel i la JSK, i yuzzlen ɣef unnar akini n Buxalfa, d netta imahat i yuklalen bac ad yawi isem, d isem-is ad t-yawi unnar akini. Llan wiyiḍ d-yewwin ɣef imeɣrasen, ɣef kra n wudmawen n tegrawla n tmurt n Lezzayer, nnan-ak imahat diɣenni wid widak-nni ttalsen ad semmin isem akini, isem n unnar akini n Buxalfa. D acu kan, bɣiɣ ad awen-id-iniɣ, nekkini ttṣeyyiɣ ad ken-id-sfehmeɣ amek i tteddunt temsal. Axaṭer tura, bac ad semmin n'importe quel boulevard neɣ n'importe quelle structure, tella une procédure légale, ilaq ad tt-tetbeɛeḍ. D acu la procédure légale? Anda ad tpropoziḍ, ad propozin ɣer yiwet la commission yettabaɛen surtout la direction des moudjahidines, d nutni, c'est une commission, umbeɛd tella une commission nationale, dinna ara d-statuyen, ad d-fken d acu n yisem i xeyyren ama d annar akini, ama d ayen nniḍen akken d-iḍerru un peu partout. D acu kan, llant peut-être de petites infrastructures d timecṭaḥ kan, balak txeddem-itt la commission kan de wilaya yellan daki. Mais les grandes infrastructures, tidak-nni, c'est une commission nationale i d-yettaken isem ara fken i wennar, akka wennar akini n Buxalfa, amek ara s-semmin. Donc, d tinna ara tt-id-yefken. Llan aṭas n sondages i d-yettilin. Nekkni s yiman-nneɣ nexdem sondage di la page kabylie.unblog.fr, kabylie.unblog.fr. Nexdem un sondage dinna, nebɣa ad nẓer anwa i ɣur ttmilen aṭas. D ṣṣeḥ, aṭas i yettmilen ɣer Meɛtub Lwennas, mais ula d wiyaḍ diɣenni ttawin-d awal ɣef yismawen nniḍen, Ayt Ḥmed, Ḥanaci, aṭas imeɣrasen diɣenni nniḍen ttawin-d, qqaren-ak imahat ula d widak-nni uklalen ad fken isem, ad awin isem-nsen deg unnar-akini n Buxalfa. Uqbel kan ad ken-ǧǧeɣ, bɣiɣ ad d-nesmekti, bien sûr, Mehdi Serbaḥ, yewwḍen tura aseggas-ayakini ideg yewweḍ leɛfu Rebbi, d yiwen, donc, d yiwen gar les meilleurs gardiens n la JSK, yewweḍ leɛfu Rebbi ilindi, ass n 29 Tubeṛ 2021, ad t-iṛḥem Ṛebbi, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan-is. Bɣiɣ kan diɣenni, uqbel ad nfaraq, ad d-smektiɣ yiwen diɣenni, yiwen wudem deg yidles, tmetti, yettwassnen ladɣa di tama n Buzgan, yettwassnen diɣenni deg wayen yeɛnan ddin, dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, xedmen-as tajmilt kra iseggasen uqbel. Wakini Ccix Lḥasen Ayǧar i ɣ-yeǧǧan tura acḥal, 5 snin ayakini. Yewweḍ leɛfu Rebbi ass n 28 Tubeṛ 2017. Bɣiɣ ad t-id-nesmekti akkagi, wa netṛeḥḥem fell-as, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Yura snat tektubin, yiwet yura-tt ɣef tagrawla n tmurt n Lezzayer. C'est une première partie, malheureusement, ur d-yessufuɣ ara la deuxième et la troisième partie. Isemma-yas De la mémoire à la mémoire, s taɛrabt, من ذاكرة لذاكرة. Intéressante, yefka-d des biographies imeɣrasen n la région n At Yeǧǧar surtout. Yewwi-d, yura-d diɣenni taktubt akini umi isemma Ccix Saɛid Lyeǧri, Ccix Saɛid Ayǧar, diɣenni d yiwen wudem n tmetti, de la société, u diɣenni iferru timsal gar yimdanen, u diɣenni d yiwen d lɛalem n ddin meɛruf di tmurt n Leqbayel, ladɣa daki di tama n At Yeǧǧar, dakini deg idurar-nneɣ, akk diɣenni di tama n Bgayet, deg Uqbu, deg At Yeɛla, akk d timura nniḍen. D'ailleurs, iḍulan-is n At Yeɛla, lǧiha-yina n Ṣedduq, akkit ar tama-yin, ssnen-t mliḥ, Ccix Saɛid Ayǧar, d yiwen n lɛalem, ad t-iṛḥem Ṛebbi ula d netta. Donc, yura-d fell-as taktubt akini, Ccix Saɛid Lyeǧri, نصف قرن عن رحيله, nneṣ lqern i ɣ-yeǧǧa. Bon, ad t-irḥem Rebbi. Ula d Ccix Lḥasen, netta diɣenni meɛruf di tama n Buzgan, acḥal d yiwen i t-yessolicitin, d tiwaculin i t-yessolicitin bac iferru-ten mebla ma ssawḍen ar nnizaɛat ɣer les conflits imeqqranen. Awal sin, awal sin n ṛṛeḥma gar watmaten, ferrun timsal, ad t-irḥem Rebbi, Ccix Lḥasen, Ccix Saɛid Aǧǧar, akk d tmital-nsen. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.